Nathumna khayang tharan, hi simple sālāk kahaiya, teolāk kahaiya, kala ngavenglāk kahaiya, luikhavanaobingwui khutlai akhana, achālaga, atam akhali awo ayina shichin kasā, kala chi atamwui eina, saklāk eina phārāmida, aja rāshungda shichinrāda khaleiya, Tankhui khangareili, kaho khamathaiwui vang, tinwui mahut sāda shi kajina, teolāk kahai khutlai akhana, hili Khangkhui ramtui eina Hushi da hoiya, kachikathā khalila shichin sālapai, kha aja rāshungda Tangkhul ramli shi kajin matheida leimana. Hushi kathāda shichinra khala jilaga, hithādala kotpaiya, hiwui angle einala kotkhuipaiya, kala shong einala kotkhuipaiya, hi amai shong hi mazanthura jiakhava, laoshong phalatlaga, chihon kamaina shichinpaiya. Da Hushi semkashoka, awo chindala, thethangmeilāk eina, scientific sālāk eina, kharing leida darkar kachiwui vang semhaida khaleina. Hushi hi apāng khaniwui khangachon khangarum eina shichina, apāng akhana hili singra, kala apāng akhana hili singra. Hili ngakhun khaung tharan pāngpareng hina ngareomira, kala kaho ngalei ungkazang chi pāngparengwui khangareo manga hi eina kathang shokki kajina, hi khangareo mathemthura jiakhava kaho mathailala makhuirāluimara, maramva kaho ngaleibing china alungli panhaokida. Hushi hi, aha, khangum hi ungpai vāpaida kharaida khaleina, lakashungla hi, chihon kamaina kharaida lei, chieina, Hushi kazing hi danger sālāka, masingkatheibing vang, apāngli mahātsang kapai, apāng tā kapai, apheila sātsi kapai, chiwui kala kashi risk saklāk eina lei, chieina iramshong Hushi hi expert sālāk kahaiya, singtheilāk kahaibing mangna singa, kha Hushi kazing kasakva maningmana, kachikathāna tamkhuingaikha try sāyangpai. Hushi hi singtheilāk kahaiya yaron akhana, tinpha singtheilāk kahaiya mi kathumwui ot mangāli ngahom kashap, kala ngaraichāda sātā kashapwui pangshap lei. Chieina iramshong Hushi mang hi singa, kala Hushiwui khangachon manga eina luikhava hi, Tankhui khangarei hi pailāka. Nathumna Hushi kathāda singkhala kachi theingaikha next video lila chitheimira, chila yangmiluishitla ningshilāk haira.